Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sekalian, batuk merupakan sebuah reaksi tubuh ya, akibat adanya gangguan di saluran pernapasan dan tenggorokan. Secara umum, orang-orang yang batuk itu adalah hal yang normal. Yang tidak normal itu apabila ada gangguan di saluran pernapasan dan tenggorokan, tubuh tidak bisa melakukan reaksi untuk melakukan batuk. Teman-teman sekalian, batuk bisa diobati dengan berbagai cara, termasuk minum minuman obat-obat herbal maupun obat-obat dari medis ya. Namun teman-teman sekalian, metode penyembuhan batuk bisa juga dilakukan dengan metode refleksi. Seperti apa metode penyembuhan melalui titik-titik refleksi untuk keluhan batuk ya? Kita langsung ke TKP. Subscribe Mastang Semesta. Titik nomor 12 adalah kelenjar tiroid yang berada di kiri kanan kaki ya. Mengatasi gondok, gangguan pada tenggorokan, mengontrol irama metabolisme, gangguan pada saluran pernapasan, jantung, wajah bengkak, kegemukan, bola mata melotot, memproduksi yodium yang letaknya di atas batang tenggorokan yang berbentuk seperti kupu-kupu. Titik nomor 13 adalah kelenjar paratiroid yang berada di kiri kanan kaki ya. Mengatasi kendali dan mengatur metabolisme zat kapur dalam darah dan tulang, atau lebih dikenal dengan sebutan pabrik peleburan zat kapur dalam darah dan tulang. Manfaatnya mengatasi kesemutan, bagian kaki pegal, rematik, kram, saraf terjepit, varises, dan stroke. Titik refleksi nomor 14 adalah paru-paru yang berada di kiri kanan kaki ya, berfungsi sebagai pemasok oksigen dalam darah, otak, jantung, ginjal, ke lever, dan lain-lain. Mengatasi batuk, infeksi paru, radang paru, sesak nafas. Titik refleksi nomor 21 adalah kelenjar adrenal yang berada di kiri kanan ya, juga disebut anak ginjal. Letaknya di atas kedua ginjal. Fungsinya yang penting adalah sebagai pelumas atau oli untuk jantung dan beberapa organ lain. Menstimulasi persediaan gula dalam lever, menambah gula dalam darah, membangkitkan tekanan darah, menambah produksi hormon seksual. Titik refleksi nomor 41 adalah kelenjar getah bening berada di bagian dada yang berada di sebelah kiri kanan kaki ya, berfungsi untuk melawan virus pada organ dalam dada seperti jantung, paru-paru, dan lain-lain. Titik refleksi nomor 45 adalah amandel yang berada di kiri kanan ya, letaknya di atas jempol kaki, berfungsi mengatasi sakit dan radang pada amandel, menetralisir racun dalam makanan, tumor, kanker, tenggorokan. Titik refleksi nomor 48 adalah tenggorokan dan saluran pernapasan di kiri kanan, mengatasi sakit tenggorokan, sesak nafas, dan asma. Ya, demikian teman-teman sekalian, titik-titik refleksi untuk keluhan pada penderita batuk. Apabila sakit Anda berlanjut, hubungi dokter. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat untuk Anda, untuk saya bisa bernilai ibadah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.